Deputadu husi bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati hateten, kestaun la iha enkontru semanál entre Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, husu ba xefe governu ho xefe Estadu perturba dezenvolvimentu nasaun ka lae. Kestaun ne'e hato'o husi xefe bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati, ba jornalista sira sesta ne'e iha Parlamentu katak, kona-ba la iha enkontru semanál entre Prezidente da Repúblika José Ramos Horta ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak bele bá husu ba sira tanba saida. Ne'e, primeiru husu ba Prezidente da Repúblika, tan saida mak Primeiru-Ministru lakohi bá. Agora, Primeiru-Ministru lakohi bá ne'e, husu took ba Primeiru-Ministru, será que sira na'in-rua ninia bele hasoru malu ne'e bele perturba be ita-nia nasaun ninia la'o di'ak ka lae. Ne'e sira na'in-rua mak hatene, ha'u la'ós Prezidente da Repúblika, muito menos Primeiru-Ministru. Ne'e ka? Karik ne'e bele perturba ita-nia eleisaun, no? Husu took ba sira bele perturba ka lae. Iha fatin hanesan, eis-padre, atuál asesór Fraternidade Umana iha Palásiu Prezidente Martinho Gusmão hateten, Timor-Leste opta dokumentus Fraternidade Umana, presiza halo relasaun maun-alin, biin-alin, feton-na'an, tanba ne'e lideransa sira presiza kria armonizasaun ba malu. Fraternidade Umana ita aprende relasaun entre maun ho alin, biin ho feton. Ne'e reartikula fali. Se maun mak halo sala, ita aprende ba maun, labele hanesan ne'e. Mas kuandu maun sira pankada alin sira, alin sira mós labele sai jagoan fali iha ne'e para. Federator tun sabe. Guilhermina Franco, Domingos Soares, STL News.